Pokriniko bree baimingna iano quintal 4 na·tokrangko watataha. Uni gimin bang·a manderang re·baemingna bakko ra·e pachina gita mol·molatenga. Hai ripengrang, rimchaksoa gitalgipa video-na. Da·alba na·simangna ra·bataienga ian fishing competition-niko. Ian biapde Karukol Bil Fishery Cooperative Society. Village-de Karukol, South Garo Hills, Meghalaya. Tarikde 22 April 2023. Ian Sonibar sal gapenga. Time-de 9 bajioni 2 bajiona. Organize ka·enggiparang Chibasal Group. Iano prize-rangko dal·dale donmanaha. First prize ong·aha lak 5, second prize ong·aha lak 3, third prize ong·aha lak 2, fourth prize ong·aha lak 1.5, aro bongagipa prize ong·aha lak 1. Indake iano consolation-rangko A, B, C dake iano donmanaha. Iano A group-na 30,000, 30,000 sak 10-na. Aro B group-na 20,000, 20,000 sak 10-na. C group-na 10,000, 10,000 sak 10-na indake sak 30 consolation prize-rangko iano donsoman·aha. Indake iano aro lucky draw-rang donga. Lucky draw ong·aha entry fees 300 dake. First prize ong·aha 30,000, second prize ong·aha 25,000, third prize ong·aha 20,000, fourth prize ong·aha 10,000 aro bongagipa prize ong·aha 5,000. Indake iano ticket booking ka·na gita ia number-rangko on·manaha. Ia number-rango na·simang re·ange ticket-rangko booking ka·na gita man·gen. Indake entry fees-de uan 3,000. Iano rule-rang aro resolution-rang donga. Ia rule aro resolution-rang gita iano kal·etanirangko dakgen. Indake da·o an·ching pokrirangkoba niangjolna. Ian pokri ong·a. Biapde ian Karukol, South Garo Hills, Meghalaya. Indake an·ching ia pokrirangko niangna hai. Ini ong·atenggipa Karukol bilo fishing competition, 22 tariko ong·atenga. Iano original na·tokrangan bang·en donga. Ia bang·en dongani gisepoba da·alo pokriniko bree baimingna iano quintal 4 na·tokrangko watataha. Uni gimin bang·a manderang re·baemingna bakko ra·e pachina gita mol·molatenga. Dake ripengrang, iano on·sogimin number-rang donga, contact number-rang, ia contact number-rango contact ka·e na·simang milsipena gita, re·bana gita man·gen. Dake ia video-ko namnika ong·ode, like, share, subscribe ka·na gualnabe. Dake da·alni video-kode ianon dontongetenga, mitela.